Le dimans, apre port ouvert le dimans, azordi, ena sa Middle Temple la ki fer sa evennman la isi. Donk, paret ki nou enn tipe emosione osi kan nou get sertenn zimaz. Wi. Efektivman, ena mil e enn aspe de lavi, laprofesion, le travay de Sir Gaëtan Duval. E ki nou konn li, nou pa konn li, seki interesan, seki nou rapel li a tou lemonn. E antouka, mwa, sak fwa ki mo ekoute, mo aprann kiksoz de nouvo. E mo trouve ki se tre inportan pou, kom enn gid, enn model, mo bizin dir, non selman pou bann Morisien an zeneral, me azordi nou pe koz bann avoka, ki nou kontign e aksantie mem, rapel le travay de Sir Gaëtan. E lavi de Sir Gaëtan, mo panse ki Morisien, Lil Moris pou anrisi par mie konet so bann experyans. Notaman, nou rakont enpe listwar ki mem mo pa ti kone konsernan le Privy Council, ki inportan dan le sistem legal Moris. Le Privy Council, ki enpe rezayir sir seki nou, nou fer pou anpese laderiv kont le DPP. Tousa, se an mem lide. E nou, kan nou ekout, par exanp, resit, rakont lafer Azor Adelaide, nou konpran ki arive kan lapolitik take over le zidisier e take over lafonksion di DPP. E lerla, ninport ki deriv kapav arive. E mo ere azordi ki se pa le ka, e ki nou ankor ena enn DPP indepandan, enn zidisier indepandan. Me azordi, petet, an ekoutan seki pe arive, bann dimoun pou mie konpran lamotivasion di PMSD an 2016, kan nou kit gouvernman, alor ki nou ti ena tou privilez, me nou konpran ki pou nou, le liberte fondamantal, lademokrasi, e se bann pilie de not aksion politik ki nou pa kapav renie. Enn dernie ti kestion, enn ti kestion pirman, enn tipe pirman politik set fwa. Paret-il ki enn dat inn arete pou lezeleksion vilazwaz, le 21 desam. Finalman, nou pe vinn 21 novanm. Le 21 novanm, vwala. Enn ti mo lor la. Be, mo trouve ki, antouka, li bon pou lademokrasi, ki pou enn fwa pe respekte bann eseans. E, antouka, nou, bann dimoun dan bann vilaz, zot pre. Se kler ke se pa enn okazion kot bann parti politik pran par, me nou, antouka, nou anvi ankouraz bann meyer ekip posib pou prezant zot, pou kapav relev le defi de ladministrasion rezional. Nou kone ki ena sertin district council ki mars bien e sertin ki mars pa bien ditou. E mo panse ki nou dwa li o Morisien, ki nou kapav amelior o nivo de ladministrasion de district council. E antouka, si mo ena enn kontribision pou fer dan sa eleksion la, se pou asire ki nou ena bann dimoun indepandan, me kanmem ki ena enn volonte pou rann omaz e fer le travay neseser pou le rezion riral. Eski le rezion riral, wi. Li pou o sant de diskision lindi, petet, se enn nouvo item ki pou rantre? Wi, se sertennman enn nouvo item. Se sa, sertennman, eski li pou le trwa parti de lopozision ansam ki pe prepar zot bann dimoun, ouswa le PMSD? Non, non, se pa ni le PMSD, ni le trwa parti. Se, kouma nou kone, bann indepandan, bann de parti politik ki pran par, e souvan se plizier lekip dan mem parti politik ki pran par dan enn vilaz. Me si mo ena enn rol pou zwe, se sera an ankourazan de zan valab ki zot met zot o servis de lapopilasion. Me si pou ena pou lekip, dizon, dan Rivière Nord, parski laprezidant District Council de Rivière Nord, li enn PMSD. Pa tro de kestion, parski mwa, mo aprann sa a linstan la, atraver social media.